Yoo, assalamu alaikum, Diaspora Executive, ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋo la. Moo wo moo be daa wo daa, n na kerekere kontondiroo bee. N ka n fanaŋ lafita n kaŋ fayi la kacaa la ali la kuwo to, kabiriŋ kunuŋ ko, n bee ɲaa be video la trend la social media. Meŋ keta ɲiŋ arjuma luŋ on the 26th of May 2023. Ŋa understand ko ɲamboo doo le keta Sweden. Woto ɲamboo ɲiŋ, alhamdulillahi. Ɲamboo ɲiŋ, m bee ye a resultoo je le. Aduŋ ɲamboo ɲiŋ i meeta a kankulaa la le fanaŋ. I ye a kankulaa la fo i ye bankoo First Lady too use puru ka moolu saba i faŋ kaŋ naŋ. I ye Bubacarr Jawara, the Gambian Tycoon, i ye wo fanaŋ too use le puru ka moolu saba i faŋ kaŋ naŋ. I ye Gambia la naka talent, young musician wo fanaŋ too use Awa Gambia, puru ka wo fanaŋ saba naŋ i faŋo kaŋ. Moo, itolu ye a feel le like moo wo moo ye relevance soto, niŋ itolu ye wo too fanaŋ wo kuwo ɲiŋ konto, wo be a tinna moolu be bula la itolu nooma. Bari i maŋ meŋ understand, wo le mu ɲiŋ ti ko politikoo ye dynamic le soto. Politikoo maŋ badaa badaa jawu soto de, bari politikoo maŋ badaa badaa ɲiŋ fanaŋ soto. Aduŋ ɲiŋ patiyo ye roots le soto. Ɲiŋ patiyo loolaalu maŋ faa de. Aduŋ i bee fanaŋ maŋ bo ɲiŋ patiyo kono. NPP be loo la waatoo meŋ na, loota Dimbaa Kese Wuleŋo kono. Bari n si a fo fo ŋa a dati 2026 la. President Adama Barrow be loo la waatoo meŋ 2026, ŋa a londi Dimbaa Kese Wuleŋo kono. Kidoo niŋ munkoo be fayi la. M bota wo to koteŋ ka 2021 koteŋke ŋa a londi a ɲoŋ Dimbaa Kese Wuleŋo kono. A keta 6 and 9 ne ti, i maŋ fisaa feŋ ti. Ŋa tooroo meŋ ke Yaya Jammeh bondoo la, the same tooroo ŋa wo le ke UDP buloo kono. Bari niŋ Yaya Jammeh la keloo, moolu mennu maŋ haaɲi Keita bula jee, walla itolu be kara koteŋ ne la, ntolu ko President Barrow, itolu ko hani President Barrow nte wo taa noo la. Ntolu ka a baa noo la, ntolu laata ŋa n jikoo deŋ Ala la, ŋa n jikoo deŋ President Barrow la. Fo ŋa a keŋkeŋ, ŋa a funtindi noo 2016, ŋa a ke noo President Barrow ti. Biriŋ i ko, he, yaara faŋ ŋa bere ɲiŋ taa noo la, a baa noo la, silaŋ, ali ŋa kafu, ali ŋa naa ŋa duŋ. I naata ŋa n buloo wara, i dunta, silaŋ biriŋ i naata i ko hani ntolu, silaŋ ntolu ɲanta bo la jaŋ, ntolu meeta jee le, itolu le ɲanta a taa la. Ntolu sonta le. Niŋ i si a noo i ye a taa. Bari Gambia noo kuŋo faata politikoo kono de. Aduŋ moolu ye i la kuŋ faa yitandi wo kono le, ɲiŋ ɲamboo meŋ keta ɲiŋ sibiti tambilaa. Kaatu moolu ka ɲoo ɲininkaa le, faliŋ bantaŋolu niŋ tutu bantaŋolu le be NPP. Bari biriŋ tutu bantaŋolu taata, moolu ye a loŋ ne ko faliŋ bantaŋolu maŋ naa. Wolu maŋ maabee ke. I si ɲiŋ ne ke noo. Ɲamboo ye taa ke hooloo to. Congressman ye ɲamboo saabu. I ko, i ka congressman fo. Hani bii nte ka a je le Congress. Ɲamboo. Ɲamboo meŋ ye kuwo ɲiŋ saabu. I ye ɲamboo ke noo hooloo kono. Congress moo maŋ moo ɲaadaa je. Fo i ka moolu la voice meŋ moyi, i ka moolu la diyaamu. Hey, Congress maŋ ke ɲiŋ dulaa to. I faŋolu ye a loŋ i maŋ Congress, i ye listolu dii Demba Sabally la, kaatu i faŋo daa te haaɲi la a fo la. A foora neŋo te i kuŋo kono. I si meŋ ke noo wo le mu i be listoo dii Demba Sabally la, wo le ye a ke, baawo wo le maŋ kasi loŋ, wo le maŋ kuu jawoo loŋ. Kaatu niŋ wo ye kuu jawoo loŋ, palaasoo meŋ be wo bulu patiyo kono, the deputy national president. Patiyo la deputy national president. Ite ye a loŋ ko problème, wolu dammaalu ɲoo saboo be i teema. Niŋ ite be ke la alifaa sooboo ti, i ye i la dookuwo loŋ, i ye i keekuwo loŋ. Ite ɲanta meŋ ke la the first place, biriŋ ite naata i be a fo ali ŋa ɲiŋ Congress kuwo landi. N lafita ali la old executive niŋ new executive meŋ be jaŋ, alkaalu niŋ mennu maŋ tara kuu kiliŋ. N lafita le ali diyaa kataŋ wo old executive m bee ye meeting soto. A si jara n ye ŋa n na taamoo extend. Bari ŋa a je ko sanity ye naa ɲiŋ patiyo kono. Bari moo taata meŋ to a la tiɲaa buka a deŋ. Demba taata NPP de, Demba maŋ NPP looɲaa loŋ. Demba be meŋ ke kaŋ a si ke noo wo le ti. Demba keta ɲiŋ patiyo kono sula wulaŋo le ti. A maŋ tara feŋ na jee fo tiɲaaroo. Sula wulaŋo niŋ a dunta le banana kunkoo kono, a te a baŋ noo la domo la luŋ, bari a si a bee ŋapata, a ye a ŋapata, a ye a ŋapata, a ye a ŋapata. A kuntuŋ kuntuŋo tu ite jolondi ɲiita, a te i nafaa, a te nafaa, a te nafaa. A te be a la kono faa la fee. Nte maŋ lafi ali ye ɲiŋ kuwo ali ye a ke dunu ti. N lafita ali ye kuu kiliŋ ali ye wo loŋ, ali be president noo meŋ ye a loŋ ko a kuŋo faata baake. Aduŋ moo le mu a ye kunuŋ, a ye a la kunuŋ moo loŋ, doo a ye muta le loŋ, a maŋ bula loŋ. President Barrow daa te ɲiŋ kuŋ faa baliyaa to. Ɲinnu maŋ laa i faŋ na, moo meŋ maŋ laa a faŋo la, a maŋ laa ɲiniŋ feŋo la saka a soto feŋ. Ɲinnu buka diyaamu noo, i maŋ President Barrow too use feŋ to. Niŋ wonte ite as a cabinet minister, as the deputy national president, ite maŋ i faŋo too use noo, i maŋ i faŋo la discretion use noo, puru ka moolu convince noo. I ye diyaamu i ye ka a fo ko, ite naata maabee Congress o, bari fo i si a fo ko president le ye a tinna nte naata ɲiŋ Congress. Niŋ president nte ɲiŋ, nte complete noo. N si a yitandi ali la ko kumoo maŋ ke tooɲaa ti. President Barrow maŋ Demba Sabally bula bii, the party national executive maŋ Demba Sabally bula bii, a ye kumakaŋo meŋ fo, a fansuŋ kumoo le fo, a ye listoo meŋ karaŋ, a ye listi kenseŋo le karaŋ. Kaatu a ye moolu mennu listi wo dulaa to, wolu te NPP nka ti. NPP ye wolu je kono le, bari i naata ɲaameŋ fo, i naa ɲaa faŋo maŋ a loŋ. Wolu mu meŋ ti ntolu maŋ a loŋ. Wolu ye agenda le soto. Wolu la agenda niŋ ntolu la agenda maŋ ke kiliŋ ti. Bari ŋa a miira niŋ Demba Sabally be agenda kiliŋ ne, kaatu nte ye a miira Demba naata structure loo le la. A la structure list o a ye wo le read. Bari NPP la executive o, wo mu ɲiŋ national executive le ti. N be diyaamu kaŋ ɲiŋ forum o meŋ kono. Ɲiŋ ne mu diaspora national executive ti. Ɲiŋ group o meŋ kono n be diyaamu la jee, ali ali faŋ je ko atolu le mu executive o ti, aduŋ ali la recognition o be atolu le fanaŋ na karoo la. Ɲiŋ mennu be i faŋ forcé kaŋ palaasoo la, diyaa kuyaa fo ŋa ke palaasoo, diyaa kuyaa fo moolu ye n suutee, ntolu ŋa wolu fanaŋ suutee. Donc hani President Barrow fanaŋ, moo wo moo dina kata kuwo meŋ to ɲiŋ NPP party kono, President Barrow ye moo bee suutee. Bari a daa te moo kunfaabali kuu to. Muŋ na ali ye a loŋ ne ko ɲinnu ye, biriŋ nte la Congress bota, National Congress bota, i ye petition o safee le. I ye petition o safee le ko i te nte dookuwo ke noo la. I ye petition o safee ko i niŋ nte na deputy fanaŋ te dookuwo ke noo la. So, ɲinnu moo, Congress o, moo seyi le ɲanta Congress o ke, wo le ɲanta the entire diaspora bee represent la. It's an insult to the party. Bii fele ntolu cika bii ye n duŋ naka UDP party o buloo kono. Bii niŋ i taata TikTok daa wo i ka ɲiŋ Congress o video le ko le tara jee. A party like NPP. Ite be gathering kumandi la, i maŋ i faŋ program, i maŋ i faŋ sort noo out. Fo nte be naa ɲiŋ program o meŋ ke noo la, fo a be succeed la, fo a te succeed. Kalabu kalabu jamaa le keta ɲiŋ forumolu kono jaŋ de, ɲiŋ Congress o la kuwo la. Bari a te ke noo la. A te ke noo la. There is no realistics in it. There is no realistics in it. A te ke noo la. No way a te ke noo la. Dukare lafita moo wo moo niŋ ka i faŋ dawundi ɲiŋ kuwo kono. Ali bee ye a ke Ala ye, ali ye a ke kiilaa ye. Ali ye ali ɲaa loo nte Maimuna Ceesay fanaŋ kaŋ. Ay, n maŋ waramboo sii, bari kotoŋ ne ye n tambita wo la. N niŋ Demba Sabally m be ɲiŋ cokoo be baŋ na daa wo de. A be seneyaa sara. N maŋ tara Gambia right now de. N maŋ tara Gambia, ate Demba Sabally maŋ tara Gambia, President Barrow maŋ tara Gambia. Bari niŋ a diyaata Ala ye next week m bee be baŋ na Gambia. Tomorrow I'll come back to this forum, n naata ɲaaɲoo de ɲambo, ali bee be bo la a kalama. Aduŋ, Angale, a naka suruwaa le ka a fo meŋ na. Demba Sabally raas la ko i tegal. Raas to raas. N niŋ a be ɲoo, m be a loo la wo daameŋ to. A be seneyaa la seti. Hani jaajee kesoo te maarii la jee. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Aduŋ n lafita moo bee ye laa ko Ala le ka laɲiniŋ kuu la, Ala le laɲinta kuu doolu la, a keta ɲaa wo doo ɲaama, bari ali a loŋ ko, ali ye moolu soto mennu ye a loŋ ko i be looriŋ ali kooma suutoo niŋ tiloo. Aduŋ m be a make sure la sanity be naa ɲiŋ partiyo kono ne, moolu mennu naata ko i be ɲiŋ partiyo tiɲaa la, a te ke noo la. Aduŋ moo wo moo niŋ ko i be ke la ntolu ye sulaŋ lonte na partiyo kono, niŋ i be a waa la fo janniŋ Ala be a daŋ na daameŋ. M be ali tentu la, n ka diyaamu maŋ, nte diyaamu kuwo saayiŋ a maŋ sooneyaa m bulu baake, n kuŋo kono kuwo be jee siyaata baake le. M be ali tentu la, m be ali jayi la, Ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Maimuna Ceesay Darboe. Yoo, assalamu alaikum. National Executive, ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋo la. Niŋ moo wo moo be daa wo daa, n na kere kere kontondiroo be ali bee. Kay m be n faŋo kontoŋ na, m be NPP party muumee bee kontoŋ na, especially executive members. Ɲiŋ just concluded mayoral and chairman election o meŋ banta teŋ. M be n faŋo congratulate la siiraŋolu mennu ye a loŋ ko Ala ye n harijee la ŋa i win. M be kafu la ali ma niŋ kuyaa fanaŋ na, n foota dulaalu mennu la. Political moolu de, give and take le mu. N ɲanta n na missteps ɲolu. Biriŋ election o bota luŋ meŋ na niŋ saayiŋ teema, n ɲanta tara sii la ka miira wo le la. Partiyo ye problem baa soto ɲiŋ last election o. But hani bii we have a long way to go. Still now n si a feel noo le ko dadaaroo si ke noo le, ŋa mistake olu soto daameŋ to, n na missteps ɲolu ŋa a jiibee m be achieve la ɲaameŋ. Ka kata ka partiyo moolu reconcile. Yoo, n ka ye ŋa video doo le je jaŋ, meŋ ye a loŋ ko Lamin Kerr Sedi le ye a forward naŋ jaŋ, meŋ keta Demba Sabally la video ti. Ŋa Demba je Sweden, a be diyaamoo la jee. Nte de n kijoo ye n fara baake. Because ŋa a miira patiyo bota electionoo meŋ kono, ntolu ŋa niikuyaa meŋ soto. Ɲiŋ patiyo la kuwo to ŋa failure meŋ soto KMC West Coast Banjul. Nte ye a miira wo niikuyaa de tili kiliŋ, tili fula, saba maŋ ɲaŋ na wo bondi la moo bala miŋ ye a loŋ ko i ye NPP soto i niyo le, i ŋaniyo kono, i sondomoo kono. Ite be tara la kuu doo le miira la, ɲiŋ patiyo be reconcile noo la ɲaadii, patiyo ɲiŋ ye mistake meŋ soto, m be wo doolu m be a remedy noo la ɲaadii le, a siifaa kana ke noo kotenke. Bari Mandinkoolu le ye meŋ fo, i ko faliŋ bantaŋo niŋ tutu bantaŋo te kiliŋ ti. Nte ye a miira ɲiŋ boyoo ye niikuyaa meŋ ke nte la. Bari ŋa a miira n na ke faliŋ bantaŋo ti, wo le ye a tinna niikuyaa dunta nte la ka tambi Demba Sabally la. Demba Sabally la, a ye maaɲaa meŋ ke diaspora teŋ, NPP executive ali be siiriŋ patiyo be teyi la. Sabally ye maaɲaa meŋ ke Sweden is very wrong, is uncalled for. Moo kendoo maŋ ɲaŋ na sii la, niŋ a ye a tuma patiyo la moo kendoo le mu ti, bankudiŋ kendoo le mu ti, i be lafiriŋ ɲiŋ patiyo la ɲaato taa la. Moo bee ɲanta finti la vigorously, m be Demba Sabally la ɲiŋ actionoo condemn. Patiyo te bo noo la ɲiŋ election niikuyaa jawujawoo kono. Sibitoo, a ɲoŋ sibiti kotenke Demba ye naa another divisionoo create patiyo miŋ ye a loŋ ko buloo te biti noo la a kaŋ. Ŋa Demba je Sweden, ŋa a je la, arijuma luŋ ŋa a je la ɲamboo dulaa. I la ɲamboo fundraising dulaa, ŋa a je jee. Fine. Demba la utterance a ye meŋ yitandi ko, a bo naŋ Gambia, patiyo le niŋ president ye ate bula naŋ puru ka naa ɲiŋ diaspora congress ɲiŋ ka a conduct. Foloo foloo, m be a fo la Demba Sabally ye meŋ fo to is very wrong and it's not true ko President Barrow niŋ patiyo le ye a kii. Because n ko, n lafita meŋ ɲininkaa la, muna fo NPP patiyo duŋ sila one man show lem baŋ? NPP patiyo one man show lem baŋ, moolu ka taa sii meŋ diyaata i ye ka a ke, ka naa muru ka a fo i be patiyo too use la, i be president too use la. Fo niŋ congress le be ke la diaspora, fo national executive maŋ right soto ka sii, ka a jiibee moo jelu le ɲanta bo la patiyo ye ka taa patiyo represent diaspora. Patiyo le maŋ ɲaŋ na wo decision taa la. President ye a endorse. Je, moolu ka wuli ka taa sii, naka television to, walla ka taa sii media ɲaatiliŋo le, ka kuma fo miŋ ye a loŋ ko niŋ Ala niŋ kiilaa teema, tooɲaa te a koto. Demba Sabally maŋ taa congress diaspora de. A taata ɲamboo le la jee. Kaatu kafoo meŋ be ke naŋ, nte a kuwo ye maloo meŋ ke n na fo Ala niŋ kiilaa be sere, meŋ ye miira NPP with the mighty number in diaspora. Ntolu meŋ ye ɲiŋ patiyo loŋ, ntolu ŋa a loŋ na support base be diaspora ɲaameŋ. Je, wolu ye fundraising kumandi. Wolu ye fundraising kumandi, moo maŋ maabee noo fundraising, niŋ i ye kafoo bee kafu ɲoo ma, a maŋ moo moo luuloo faŋo baŋ. You call those people as a diasporans, and you call those ones as an executive members. Where are the four founding members of this party? Mennu ye ɲiŋ diaspora chapter ɲiŋ, mennu ye a loo, wolu moolu be mintoo le? Bari Sabally ye mistake ke jaŋ, m maŋ a miira i la baluwo kono, i nene be a ke la dulaa to. Sabally palaasoo meŋ be i bulu, dindiŋyaa niŋ alifaayaa te kiliŋ ti. Alifaa palaasoo le be i bulu, wo le ye a tinna i ko deputy national president. Wo palaasoo ɲanta i alifaayandi la le. Niŋ ite be alifaayaa maaɲaa ke la, i be alifaa siŋo meŋ to, i be wo alifaayaa taamandi la. Sabally, biriŋ i futata Sweden, ite futata ali la wo ɲamboo fundraising dulaa waatoo meŋ na, biriŋ i ye a loŋ ko i futata kafoo ɲiŋ kono le, maybe kafoo, i la futa waatoo, i si a muta ko maybe a si ke moolu bi naa. Bari biriŋ i taata fo fundraising meŋ ye a loŋ ko a danta 1 hour dammaa. I taata 1 hour banta i maŋ moo je. Biriŋ fanoo keta niŋ i ko i ye, i taa ɲamboo fulanjaŋo la. I si a fo i ye, bari nte kunuŋ ali la kunuŋ fundraising nte fee ko, that was not a success one. Muŋ ne be keriŋ? Hani a tuma i maŋ feŋ kalamuta ɲiŋ diaspora kuwo to, which ŋa a loŋ ko you are part and parcel of it. Bari i maŋ wo ke, i naata muta kaari congress wo daawota de, delegation le ka futa jee. I ka delegation le announce. Kaari fulaana ɲolu le bota banku kaari, walla itolu le bota region kaari. Bari wo doo maŋ ke congress miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a je, i maŋ moo je meŋ maabeeta wo congress la. Fo ka listoo prepare ka wo duu ite bulu, i ye ɲambi katiriŋo, naka mooriŋo cika i ye a duu i buloo kono. Demba Sabally, i ye Ala niŋ kiilaa jiibee, i ye bankoo jiibee, i ye jutu patiyo diŋo bee la, i ye jutu President Barrow la, i ye taa sii wo kafoo ɲaato la, i ye feŋ fo jee meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Kaatu mennu maabeeta wo congress wo ɲiŋ to, nte, I call them as a rebel groups of the party. Those are NPP diaspora rebel groups. Mennu ye a loŋ ko wolu le naka revolta after my victory at the congress. Bari m batu ɲiŋ audio jamfara ŋa naa koteŋ. Rebel group o formta after the National Congress. National Congress bota 3 days later, December 30th, i ye petition o safee. Ɲiŋ rebel group o ye petition o safee. I ko, itolu maŋ soŋ nte la diaspora secretary yaa la, i maŋ soŋ Lamin Jawara la deputy diaspora secretary yaa la. Therefore, i lafita President Barrow ye nte la position o ɲiŋ a revoke. Wo rebel group kiliŋo, President Barrow ye a ɲaa kaasi le, kaatu wo ye a loŋ ne ko i maŋ kuu loŋ, i maŋ kasi loŋ. Nte taata election o la, and I was elected. I ye i la resources bondi le. They did every kind of dubious with the, how to call it, external forces, internal forces behind them. I ye kuwo bee kata de, bari Ala te nte malundi la ɲiŋ diaspora rebel group o ye. Hey, diŋo be baa maŋ a faa jaabi. Diŋo be baa maŋ a faa jaabi, nte baa maŋ n faa jaabi. Nte niŋ President Barrow be a dati la waatoo meŋ na, wo tumoo n kumbeŋ kumbalinto lem. Wo tumoo n doodoo maŋ yiilaa ko bii tiloo be soto la. Fo Ala naata n bendi President Barrow fanaa tiloo to. Ala ye n dendi kuu kiliŋo la. N maŋ a jamfaa misikaala jarati. A la politikoo n maŋ a nakari misikaala jarati. N ka n suboo niŋ n taroo n ka wo le spend a la politikoo kunna. De, moolu mennu ye a loŋ ko biriŋ nte niŋ President Barrow ko 2016, itolu ko hani President Barrow maŋ a noo. President Barrow te a noo la. Ŋa a kata, ŋa a kata, ŋa a kata fo 2016 ŋa President Barrow ke feŋ ti. Biriŋ President Barrow naata tumoo ko, yoo Yara faŋ a si a ke noo le faŋ. Ali ŋa taa niŋ kooma daa la. Biriŋ i ye naa commencé niŋ kooma daa la, n ko, you know what, politikoo maŋ jawu soto. A maŋ badaa badaa ɲiŋ soto, bari a maŋ badaa badaa jawu soto. Kunuŋ i maŋ a miira ko President Barrow si succeed noo, saayiŋ a succeed, fele ko i be naa ka ali ŋa chance dii le i ye duŋ. Wolu ye duŋ, i ko nte niŋ President Barrow la relation o meeta le. Saayiŋ ntolu doolu ɲanta bo la jee le, itolu le ɲanta naa la. A maŋ naa ke niŋ sila fanaŋ de fo a fitinoo naa, a kuriyaa moolu bee kono minnu ye a loŋ ko i be support kaŋ within the national executive. Ɲiŋ rebel group o le kiliŋo le be nte kele kaŋ diaspora, biriŋ ɲiŋ palaasoo diita, i la ɲiŋ fitinoo n maŋ daamaa bula a kono, n maŋ bo a kalama. I la ɲiŋ fitinoo le a tinna President Barrow ye nte select pour ka ke diaspora secretary, pour ka taa n si mediation o ke naa, nte naa bula kuwo ɲiŋ ko, wala naa kuwo wo jaabindi. I mbuta kono i ye kele buloo wulindi silaŋ, i ye a yelemandi nte le kaŋ. Niŋ i ye taa Congress, niŋ i ye buutee Congress, Congress koolaa kono, i ko i maŋ soŋ nte la Congress la. Aduŋ diaspora ye Congress meŋ fanaŋ ke, i ko i maŋ soŋ wo la, they don't want to work with those people. Only 12 people, ali ka naa, Demba Sabally ali ka taa sii Gambia bee teema. A ka taa sii Sweden, a ka a fo wolu le ko, those are the legitimate naka diaspora executive. Sabally ye buloo dasike jaŋ bii. Bari Sabally, ite le maŋ i ke kuwo loŋ, billahi wallahi, ite le maŋ i ke kuwo. Ite le ko i be NPP party o teema. Sabally lafita ke la NPP kono sula wuleŋo le ti. Niŋ a dunta i kunkoo kono, a ka a bee le tiɲaa. A si a kono faa bondi jee, niŋ a bota jee, a tiɲaariŋo fanaŋ tu jee. Ŋa i kumandi, ŋa a loŋ ne ko i bi taa ɲiŋ kuruyaa la diaspora. Biriŋ ŋa a moyi ko i be diaspora jaŋ de, i bi taa kaŋ, naka, i bi naa kaŋ Sweden. Ŋa i kumandi. Tili saba m be i nooma, deliberately i ye ɲaa kasi n na call. Tiloo sabanjaŋo i ye n na call taa. Biriŋ i ye n na call taa, niŋ i ye diyaamoo commencé, n lafita, m be kacaa kono, janniŋ m ka n na kumoo fo de, i ko n ɲe ko i bata Ibrahima Silla be n call kaŋ. Honorable Silla be n call kaŋ, i ye telephone laa. I ko i be n call le, i maŋ kuma. The following day kotenke ŋa i kumandi. N na last call, that was on the 24th. On the 26th a ɲanta ke la Congress. Pour at least niŋ i ye ɲiŋ kuwo diyaamu, mistake o kana ke jee, party o be problem o kono, we are in a healing process. M maŋ ɲaŋ na kuu doo ke la meŋ ye a loŋ ko a be mistake o naati la party o kono bii. I la ɲiŋ utterance ɲiŋ meŋ i ye a fo i daa la kunuŋ ko niŋ bii teema. NPP diaspora hani a be fara la fula ti. Kumakaŋo meŋ be fo kaŋ, ɲoo neŋo meŋ be forum olu kono, kuma jaŋo meŋ be forum olu kono. Yaara moo maŋ tara a kooma, ite Demba Sabally, ite le be a kooma. Ŋa rebel group olu de, ŋa wolu suutee le de. Ko rebelolu le mu ɲiŋ diasporankoolu ti, i taata mennu validate. Ko rebelolu le mu de, bari m maŋ a loŋ ko ite Demba Sabally le mu rebel leader ti. I ye i faŋ indicate ntolu ye ne ko ite mu rebel leader ti, because i ye statement o meŋ fo jee ko President Barrow le ye ite bula ɲiŋ kuwo la, President Barrow maŋ i bula a la, n ko wo maŋ ke kawuye ti. President Barrow ka lafi a la dimbaayaa la, a ye ke kuu kiliŋo ti, n duŋ a la diyaamoo meŋ waati wo la, ali kammewo naati naŋ. Biriŋ diaspora ye nte petition, President Barrow ye a kalamuta. A la response was ko a be feeroo ke la, a ye task force committee londi, meŋ ye a loŋ ko a be mediation o ke la ɲiŋ splinter group fuloolu teema. Ite le mu jumaa ti, ite le bi taa sii la wolu ɲaato la, moo 12, ite ko ka wo taa, i ka wo le validate ka a fo moolu ye ko ɲinnu le mu naka legitimate executive members. Ite ye wo bondi mintoo le? Bayi ite le foota i ke kuwo la, i maŋ taa i la agriculture ministry, i taa sii, i taa i la ministry topatoo. Senegal be kumboo la jambandi kuwo la. Jambandi suŋolu be i siŋo koto jee, i maŋ kuu noo wolu ma. Moolu be wosi la i la too luŋo la, ite maŋ feŋ feŋ niŋ soto, i ye i la ministry bula, i maŋ naa tara feŋ feŋ diaspora fo ka naa rebel group yaa la. But guess what? Rebel group yaa ŋa i suutee le. Because hani biriŋ i dunta wo ɲamboo dulaa, biriŋ i be i introduce la, instead i ye i introduce i la title la meŋ be i bulu, i ye title doolu dii i la, so i ye a fo wo le fanaŋ be duuma, wo le ye sii diaspora. I taata structure loo, i maŋ ke Congress ti de. Sabaliŋ ŋa i suutee, i taata i la structure le loo. Because i ye i address meŋ na, i ye a loŋ ko wo nte title o ti. Niŋ a ye a tuuma ite ye a loŋ ko moo genuine wo le mu i ti, biriŋ i wulita i ɲanta wo title o ɲiŋ condemn la le. Ka a yitandi moolu la ko no, n maŋ ke deputy party leader de secretary general ti, n mu national deputy president le ti. Bari i te a ke la because i la motive mu wo le ti. I maŋ a je Ala ye i la seetaanoolu, Ala ye i daa londi a kaŋ. I taata a fo. Ŋa i suutee le, Demba Sabally ŋa i suutee le. Baawo President Barrow ɲiŋ last sunkari saloo a yitandi le ko he's going for retirement. So i ye a miira ite le be line o to. Demba is not gonna work for you. This is not the way to do it. You wage a war between me and you. Ɲiŋ diaspora kuwo ali be ali daalu boli la naŋ national executive fo a ye seneyaa. Biriŋ i ye ali bee appoint, ite Barack maŋ palaasoo dii noo faŋo la ɲiŋ national executive. Niŋ i laata i faŋ na nuŋ, moolu taata nuŋ election o ɲaama, i ye wakiili de n taata election o ɲaama, ŋa campaign o ke fo ŋa n na position o ɲiŋ win. Ite Sabally ɲanta taa the same campaign o le pour i la position o win. Bari i te haaɲi la a la because niŋ i ye a ke baasi ye ke. Jee, President Barrow ye i cika a ye i dii moolu la, ŋa a muta a fee, ŋa a respect a fee. Muŋ ne ye a tinna ite te moolu la portfolio ɲiŋ ite te wo respect la, ite le mu jumaa ti? Jee, Sama ite soronto ka da tey la. M maŋ a fo ali ma, m maŋ a ke ali la, n niŋ ali bee benta parti meŋ na, n si a fo ali naata le n tara parti meŋ kono, ali ko diyaa ko ye fo ali ye wutundi jee, ŋa muŋ ne ke meŋ jarata ɲiŋ na? Niŋ ite Sabally fatoo be baloo faa la, biriŋ ite maŋ nte joo dulaa to, ite maŋ naka Lamin Jawara joo dulaa to, ite duŋ ye a loŋ ko ntolu la responsible de diaspora affairs. Biriŋ ite futata wo to, ite la first question ɲanta ke la pour ka nte ɲininkaa, walla ka n na deputy ɲininkaa. Muŋ na ntolu la president maŋ reflect wo? Bari i te wo ke la. Because maybe i taata mission o meŋ, i taata structure o meŋ na wo dulaa to. Niŋ nte be jee, i be lafita meŋ fo la, i te a fo noo la. Niŋ nte la deputy be jee, i lafita meŋ fo la, i te a fo noo la. So, wo le ye a tinna i keta i faŋ suŋ rebel o to, rebel leader ti wo teema. Bari ŋa i suutee, bari Demba Sabally i lafita meŋ na a te ke la. I be sula wulaŋ tiɲaaroo meŋ na ɲiŋ party o kono, a be daŋ na le. Failure be NPP daa la bii, moolu be kamfaariŋ kamma fente fo i maŋ ɲaameŋ na party o kono. Ite ye a miira i be maabori ne, bari i maŋ maabo, i be laariŋ banta le ko n jambatu. Ɲiŋ woo ɲiŋ niŋ nte le ye a commencé silaŋ. N na position o biriŋ Congress, ali ye n meseyaa, ali ye n kuruŋyaa. Ala la mansa baa to, Ala loota n fee, n ko diŋo bee baa maŋ faa jaabi. Billaahi wallaahi n baa maŋ faa jaabi n na baluwo kono. N nene maŋ a kalamuta fo a ye danku saayaa. Yes, nte ŋa n ke President Barrow ye, ŋa n na duniyaa kuwo bee ke President Barrow pour ka a tinna a ɲanta ke la meŋ ti a ye ke wo to, wo tumoo ite ka loo, last by election ite be looriŋ naka ɲaamina kono, i be President Barrow tenkereŋ ne i daa kesoo la. Ite ye naa tara duuma, ite ko ite ye nte undermine, Ala ye kayira ke. Ite be n undermine la ŋa muŋ ne ke? Ɲiŋ palaasoo ali ka ali be nte la niyo koyendi la kuŋ. Palaasoo ɲiŋ maŋ nte samba dulaa to, bari ɲiŋ palaasoo n niŋ ali be a kele la up to the last dot. Ras to ras. Moo maŋ n paree de meŋ be n na, n pareeta a la ɲiŋ kuwo kono silaŋ. N be labaŋ na President Barrow le yaa. Bari ŋa muru naŋ koteŋ. N be President Barrow, n bi naa wo le faŋo kumandi la. President Barrow ye wuli a ye a faŋo jiibee. President Barrow ye a faŋo jiibee, a ye Demba Sabally korosi, kaatu Demba maŋ tara, a ka meŋ muru muru ko be naka Europe kono nte maŋ a loŋ. Bari ŋa kuu doo fanaŋ loŋ a la muru muruŋo to, nte meŋ fo la jaŋ. Wo fanaŋ fo luŋo be a kaŋ na, n be lafi la Demba ye muru naŋ ɲiŋ forum kaŋ, a ye nte jaabi, ate ye ɲiŋ maaɲaa meŋ ke, a ye a bondi mintoo le. Partiyo lafita le, partiyo national executive, kaatu nte maŋ tara bankoo kaŋ, right now I'm away from the country. But n lafita a loŋ na fo national executive siita le baŋ pour ka diyaamu ɲiŋ diaspora la kuwo la. Aduŋ moo te jaŋ meŋ maŋ a kalamuta. Nte maŋ moo soto meŋ be nte oppose la Gambia muumoo kono, fo i ye moo bondi naŋ diaspora ka a naati naŋ. Wo duŋ fanaŋ maŋ naa ka naa loo election o la de. Wo naata a diŋo la maaɲoo bitoo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari pour ka nte je ŋa taa noo oppose, i ko ɲaa kesoo te fara la niŋ i si a je, i ye moo diyaa ko i ye moo londi n fee. I ye moo londi n fee, video leak-ta jaŋ de, wo te je i ko nte gaɲee la. N be boyi la le. Bari Ala loota n fee. Wolu mennu be kiliŋ kiliŋ na wolu fo, wolu naata le nte tara ɲiŋ President Barrow. Bari biriŋ i naata n maŋ ɲaakuyaa sambe ka, aduŋ niŋ moolu ko i be i la kuwo comment la, n be daa wo daa n ka loo le, n ka a yitandi le ko a te fo la jaŋ. Niŋ UDP si Sabally accept noo, n fanaŋ be accept la, politikoo maŋ jawu soto. Ŋa i bee kiliŋ kiliŋ naa defend wo le ɲaama. Niŋ n niŋ UDP nkoolu dunta ɲoo la waraŋ ka i defend la ka danna, biriŋ ali ye Sabally accept, m be a accept la. Biriŋ ali ye Tombong Saidy accept, m be a accept la. Biriŋ ali ye Teddy Boy accept, m be a accept la. Je, wolu fanaŋ ye na nte, nte niŋ wolu naa tara party kiliŋ kono, wolu ye kunfaalu ye buuɲaa palaasoo dii i la. I ye nte meŋ niŋ President Barrow tara, i ko i be nte dooyaa la, i ko i be nte malundi la, Ala fanaŋ ye naa siyaa jiibee, woto nte la baluwo maŋ nafaa, woto nte maŋ ke President Barrow Ala niŋ kiilaa. Bari wolu bee maŋ tenkereŋ n bee ɲaa la jaŋ, n bee la video jiibee ɲoo la jaŋ. Bari hani bii a maŋ n niŋ i la mooyaa tiɲaa de, ŋa i samandi Ala ye, mansoo meŋ ye nte jeerindi noo wolu wo video la noo. Niŋ a ye a tuuma Ala maŋ nte kanu wo video n te a je, dendiŋ jamfaa m be laariŋ ɲaa, m bi taa fo ŋa bula a kono. Bari n te bula la a kono. Hey, n ka a le m baa maŋ faa jaabi. Faŋ fo te, bari m baa maŋ faa jaabi. Bari Demba Sabally niŋ i la rebel group o, ali te operate la. Ɲiŋ diaspora a be janjaŋ na tumoo tumoo, ali bee kuŋo be tu la a to. Bari moo 12 je, biriŋ America la fo ka naa ke wala Senegal bala la. I ye taa Russia, i ye taa Asia muumee to, i ye muru naŋ. Atelu maŋ moo soto dulaa to fo i naata Sweden niŋ Germany niŋ America. Atelu la diaspora representative ɲanta bo la wo ko. Ali ka taa ghost names olu taa ka i list wo dulaa to. Moo jumaa le be wo ɲiŋ diaspora kono? I ye tara NPP la party kono, i be active, nte Maimuna Ceesay meŋ i te suutee. A te je. Ɲiŋ names olu meŋ dii a bee ghost names. Muŋ ne ye a tinna biriŋ Congress i be list o ɲiŋ announce la, camera maŋ moolu fintindi meŋ kuma be taa wo Congress dulaa ɲiŋ? There is nowhere Congress, Congress daa wo daa ŋa a loŋ hooloo kono, bari Congress o saaloo kono. N nene moo je. A foloo te ɲiŋ Congress le. Niŋ i be ke la alifaa ti, biriŋ ite ye situation o korosii, ite maŋ nte je, i maŋ n na secretary je, i maŋ moo koteŋolu je, mennu ye a loŋ ko wolu le ka bo naŋ diaspora, ka naa president na every politic. Up to ɲiŋ last politic o, i niŋ diaspora nkoolu le ye a ke Gambia. Muŋ ne ye a tinna biriŋ ite moolu ye wolu la kuwo meŋ ite concern? A ye splinter group wo le create, wo le mu ɲiŋ rebel group o ti. M maŋ a loŋ ko i fanaŋ daa be jee, wo tumoo ŋa moo doolu le suutee mennu maŋ ke ite. I ye a fo ite le faŋo mu rebel leader. I maŋ a je ite wulita dara fo all the way to Sweden. I ko ite ka naa wolu le validate. I ye problem o create party o kono miŋ ye a loŋ ko a division o le warata bii hani meŋ be tambiriŋ KMC niŋ West Coast niŋ Banjul. Bari n na kanu, party o kanoolu te kiliŋ noo la. I harijoo warata i ye palaasoo soto de. Bari makaama jikoo te i la. Sabally makaama jikoo hani a domandiŋ, i maŋ a tara a taamandi kaŋ party o ye. I sula wule maa le be ɲiŋ party o kono, i be a kuntu la, i be a jasi la, i be a jolo la, i ko le i bi taa. I naata mission o meŋ na, i ko i maŋ baŋ, silaŋ nte ŋa i la bamboo ɲaa je le de. Baawo silaŋ i maŋ ke national deputy president koteŋ ke de. Party la deputy national president i maŋ ke wo resign. Ite le mu deputy party leader and the secretary general. Ŋa i suutee le. 2026, wo le be wo kiitiyo kuntu la. I pareeta meŋ na silaŋ, m pareeta a la. Yoo, ɲiŋ na m be call kaŋ, i be a fo ɲiŋ ne mu i la mission o ti. Niŋ i be ke la alifaa ti, partiyo bota ɲiŋ problem o meŋ kono, niŋ ɲiŋ kuwo ka be wuli la, i si a fo hani de, partiyo be niikuyaa meŋ kono bii, ali m bee ŋa dende, bari n na niikuyaa te kaaɲaŋ noo la. Hey, wandi diŋo niŋ kuluu diŋo te kaaɲaŋ noo la moo ye. I faŋo diŋo, aniŋ i la kuluu diŋo, wo le buka kaaɲaŋ noo. Doctor, n taa aniŋ n taa te kiliŋ ti. N te taa la NPP, n te soŋ na a ye tiɲaa. N duŋ ite taa tiɲaa, i ye a tara looriŋ ne. Kafu maŋ ŋaari dandi, i maŋ soŋ wo la, i lafita meŋ ke la i ye a ke. I pareeta feŋ feŋ na silaŋ, nte pareeta wo la. I pareeta meŋ na, doctor, m pareeta wo la. Ŋa ɲiŋ audio bula i ye, niŋ i ye n na audio lamoyi, i si n kuma de, kaari ŋa a fili silaŋ, n te i call la. Baa ŋa i call la jaŋ, i bi taa ɲiŋ blunders ke la pour ŋa diyaamu deliberately. I borita ne, i maŋ pare niŋ i ye a diyaamu. Bari bii n naata ɲiŋ forum o kono, national executive, niŋ a diyaata ali ye, ali ye a diyaata audio ɲiŋ, ali ye a filter, nte le ŋa a fo national executive, n daa maŋ feŋ fo. Aduŋ m fanaŋ maŋ tara Gambia, i maŋ tara Gambia, President Barrow maŋ tara Gambia. Bari niŋ ali ye ɲiŋ maanaa ti Gambia, m be a bo la ɲoo to le. Raas to raas, m be sii la partiyo ŋa, a ɲanta ke la loo siloo meŋ kaŋ, a ye loo siloo kaŋ. Ali ye partiyo tiɲaa, a maŋ suŋ feŋ na fo ɲiŋ kabutu, kabutu. Demba Sabally, ntolu taata by-election o jaŋ ne, ŋa n na rehearsal election o ke jaŋ ne, i be GDC. We succeeded vehemently. M maŋ problem soto. Bari biriŋ i dunta ɲiŋ partiyo kono doroŋ, i ye fraction o create ɲiŋ partiyo. Hani bii wo fraction kiliŋo be taama la. Silaŋ i kumata ko your president ko is going for retirement. Let me just write up, put my structures on. So i ye wo le taamoo commencé 10 days, minister, 10 days. I ka muŋ ne ɲini Europe 10 days? I ka taa sii, i maŋ Ala jiibee, i maŋ kiilaa jiibee. I maŋ i miira niŋ Ala niŋ kiilaa ko laasiyaa jaŋ dammaa le, i bo n na hijoo la. I ye taa Ala niŋ kiilaa muta, i ko ka sii ka a fo moolu ye ko President Barrow le ye n kii. Ite, atolu maŋ, atolu maŋ laa noo ali faŋ na, atolu fo kuma, atolu buka ali faŋ express noo, atolu buka ali faŋ fo noo, ali buka ali la message o deliver noo, ali maŋ ɲiŋ president o use. Wo le ye a yitandi ali la ko ali maŋ value soto. Valid, ali maŋ ali faŋ valid noo feŋ na. Hay, hani ite maŋ a fo moolu ye president o le ye n kii, i lafita message o meŋ fo la a fo. Bari ali la kuma buka kuma na, bari ali ye a loŋ ko ali la kuma buka dii. Diyaamoo le. Ali ye feŋ feŋ niŋ fo, nakaroo be a, tappaleyaa be a kono, criminal yaa be a kono. Thank you so much, the new rebel leader of the splinter diaspora naka groups, Demba Sabally. Thank you for your effort. Puru ka ɲiŋ patiyo teyi. Bari a be teyi la daa wo daa tumoo doo niŋ i te kuŋo bi taa ɲoo ti. Nte le ye a fo, i pareeta feŋ feŋ na silaŋ n na ɲiŋ group kono, ŋa a waaji. Bii niŋ i taata diaspora group wo group i taata juubee, moolu be ɲoo neŋ na, kumakaŋo be tii la saŋo niŋ bankoo teema, moo maŋ a loŋ kumoo ka bo naŋ daameŋ. Diaspora bii ba every region, Asia teŋ baŋ, Europe teŋ baŋ, America teŋ baŋ, Africa teŋ baŋ, kumakaŋo ka bo naŋ daameŋ to i buka a keeɲaa loŋ. Moolu be ɲoo neŋ na, i be ɲoo wuluuɲaa sata. A maŋ suŋ feŋ na fo ite mu patiyo la alifaa ti. Ite maŋ paree siŋo loo la le daaroo la fo tiɲaaroo. Ite ye moo jumaa le suutee wo moolu kono? Fo fuufala tiɲoolu mennu ye a loŋ ko ŋa niŋ ite moo suutee Gambia jaŋ. Niŋ a maŋ ke wolu ti, ite ye jumaa le suutee wolu kono? I ye jumaa le loo wolu kono, i nene mennu miti? I ka taa ghost names le, i ka taa siindi ka kamera londi ite dammaa kaŋ. Congress mu moo maŋ soto muŋ si finti, moo si a fo kaari le ka ɲiŋ region kaari represent. Wala a ye ɲiŋ naka chapter kaari le represent. Moolu ye petition o safee against my position. Fo nte dammaa le taata election o to. Muŋ na the other naka position o la moolu maŋ petition? Ɲiŋ ne mu jumaa ti? A futa n na luntaŋ sindiriŋo meŋ na, ŋa i sindi, nte le ŋa i naati, ŋa i sindi. Wo le naa kaafiriyaa, i ye bada le Ala ma, i ye bada le kiilaa ma. Wo le ye wuli ko ka petition o safee nte, President Barrow fanaŋ ye a kuŋo wuli, a ka wo petition o karaŋ fo a ka wolu le jaabi. Faata ko moo ye a ko i ye a kanu, a kuŋo faata nda a ka a la words le, a ka i measure le. Wo ye a loŋ ne ko alifaa buka tiɲaaroo ke, alifaa ka kambendiroo ke. Biriŋ ɲiŋ petition o kumoo futa daameŋ, biriŋ a ye a karaŋ a pareeta. A ko a ye a loŋ ne ko i ye meŋ ke, i maŋ, dayee te i bulu, a ko niŋ i taata election na ŋa i boyi. Bari puru ka reconciliation, a ko a be task force le, no, task force maŋ loo. Niŋ ite bi taa diaspora, ite bi taa ɲiŋ de, i si president kumandi, i ye a fo a ye ko nte bi taa jee, n ye i invite le. Bari n bi taa jee, n lafita ŋa a jiibee n be ɲiŋ kuwo kaŋ, then n naa sii advice be meŋ ke la. Bari i ye feŋ ke curoŋ feŋ fo doo le ti. I ye tu a ye naka, kaay leen gisuma kuwo wo le diyaata kewo musoo. Wo le mu ite Sabally ti. N be siiriŋ, n be banta bii, n maŋ taa dulaa to bii. N jiita, n be naŋ National Assembly right now. Saayiŋ n be n na hotel room o kono. Niŋ i pareeta ŋa diyaamu. I ye naa group o ɲiŋ kono. Bii, janniŋ fanoo be ke la teneŋ, n be ɲiŋ biri group o n be tiɲee la n ye wo fili biriŋ somandaa fo tiloo ye boyi. Ala baraka baake. Thank you so much. Kumoolu kandita naa di, niŋ a ye meŋ toora, n be yanfoo daani la. But enough is enough. Enough is enough. Kuruɲaa meŋ be ɲiŋ patiyo kono, a ɲanta daŋ na. Hani ka taa ɲiŋ Congress meŋ, i naka so-called ɲamboo meŋ i ye a ke teŋ. Puru ka legitimate letter o faŋo safee noo ka a ke, na ko Sweden chapter be inviting ke kaŋ. I bi taa kaŋ Congress o ɲiŋ ke kaŋ chapter, i naka Sweden a maŋ ke noo. I ye Spain le use. Barcelona. I ko ka taa programme o ke wo la. I si a loŋ ko these people are scammers. They have no validity in themselves. These are real scammers. Mennu ye a loŋ ko ite bi taa bankoo, ite host country meŋ ɲanta programme o ke la jee. I maŋ wo too use noo, i ka taa Barcelona use ko ite ka taa programme o la Barcelona. Why si i la programme o, i la chapter la Congress ko ka taa ke Sweden? Why that conflict? I ye taa letterhead fuuriŋo taa i ye a use bii, niŋ diaspora naka enemies ye buloo laa wo kaŋ. Wo letterhead ɲiŋ, aniŋ i ye content meŋ ke wo to, niŋ wo fanaŋ finta ɲiŋ social media the next minute. Saama hani NPP patiyo lafita, visa soto any Schengen country n te a soto noo because of the scam. I have the letter, I have everything with me. Ɲiŋ ɲoŋ scammers le, bandit criminal konkono mennu ye a loŋ ko they are failed semesters in America and Europe. I maŋ feŋ achieve noo. Hani kabunto President Barrow ka a fo ɲaa baa kotoŋ feɲoo le mu ti. Laa dulaa te faŋo te i bulu ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ i naata moolu le ka i kuntu. Wolu le ko i bi naa mara la NPP la. I ye mennu tara NPP seloo to bii koolu maara ka moolu ko ali bee te, meeta jee sala ɲanta bo la jee. Moo fuuriŋ dinnu mennu ye a loŋ ko i maŋ i ke kuwo loŋ, i maŋ a loŋ i ɲanta muŋ ne ke la. Wolu le ka taa loo forumoo kono bii, i be moolu neŋ kaŋ, i be nte neŋ kaŋ fo ko ka nte tuumi baataroo la. Bari nte ŋa a tu, ite suutee le, a be ite niŋ mennu tee. Nte, NPP kewo bee si a buloo haramu a la jahannama dimbaa kaŋ. Moo te a fo la ko meŋ si safi la bii, nte le ŋa a faa, walla nte le ŋa buloo laa. Niŋ meŋ ye a fo i daa kesoo si jani i kuŋo kono. Bari nte ŋa moolu loŋ ne, n si n buloo loo noo mennu kaŋ. Bari bii nendiroo niŋ kumakaŋ jaŋo meŋ be looriŋ nte nooma ɲiŋ forumoo kono jaŋ, aniŋ naka NPP founding fathers olu bii, a tuloo te a lamoyi noo. Hani niŋ meŋ seleta naka siraati konkoo le kaŋ. Hani niŋ siraati konkoo naa saloo le kaŋ, i ko be a cross la, bii i te a jusudimiŋ na i ye taa noo. Feŋ maŋ a saabu thanks to you, ite Demba Sabally. Ite Baa Warankoo. Ite sula wulaŋo meŋ be kunkoo kono tiɲaaroo la. Ite sula wulaŋo meŋ dunta moolu la badaa la kunkoo meŋ ye a loŋ ko i ye a dindiŋ bandiŋolu tara jee. N be siiriŋ, n be batu la. N be i la audio le dammaa le batu la ɲiŋ forumoo kono. Ala baraka baake, bisimilla ko de ŋa m be ali hakkoo daani, ŋa meŋ fo, ŋa feŋ feŋ ne fo, niŋ a ye meŋ toora jee, i si a ko boyi. Bari tooɲaa kese wula ŋa wo le fo. Aduŋ National Executive ali finta ali Dembo Sabally la, ali ye a condemn. A ye meŋ ke a maŋ patiyo maakoyi, a ye fitinoo wulindi patiyo kono, a ye division naati patiyo kono. A ye maaɲaa meŋ ke moo kendoo te a ke la. A ye maaɲaa meŋ ke ali faa maŋ ɲaŋ na a ke la. Niŋ i la kooroo le be ɲoo la, i ka i kumandi i ye i sindi kene kiliŋ. Bari i buka a fo kooree doolu ye alitolu te kaari ɲoolu la. Wo ɲoŋ kuu tiɲaariŋo maŋ soto. Wo ɲoŋ kuu kuma kenseŋo faŋo maŋ soto. Ala baraka baake.